Cholongpo, cholongpo, cholongpo dei yo. Jo. Cholong dapprangpo. Apor nanglelo, apor nanglelo. Kopi apor pulotangte theso dei. Theso kecho apor, homsera kecho apor dei. Jo. Lapuson abap nanglitum theklonglo ma? Jo, bari along ko-an alon kedo. Khut milan ason lok bong. Kardom. Pidam nanglitum aphan kopi abirta lo nangvanpi pangte. Birta mesen. Nelitum arnam amen pen kopi apot pangte, nelitum arongso ako cho-e chosomlo. Mesen pen puthot pethe peding pen athe keme nangpeplangpilo. Mat amen pangte Jisu Khristo amen pen apot labangso athe keme paklanglo. Pi apot pangte nelitum kar pen ma itum monit atum ke dei. Ilitum monit atum ke e-chok. E-chokpo. Meji menon, meme meme non ason system chot. Bonta kepame lang kedung, arong kepamesen, athe kepado ke Arnam dei, Jisu Khristo pen ajoksi labangso ke-e kesom karcheng angbong tame athe nangpamesen nangpeplangdunlo. Jo. Lasi kadokave tame neli nanglitum aphan birta mesen nangvanpi ke lalo, theso athe nangpaklang ponpo, lasi lang-iknon, nanglitum kelang pen ko-an ning arong lapen ko-an ning kangsam doma, neli nanglitum aphan theso athe si nangpaklang ponpo. Pidam adap abirta keme mate mesen abirta keme kelong mate nanglitum tame kamatha pon, e pon tahai po, mate ke-e tanglo tahai lo mene, tame athe kosonsi ko-an an ong ma nanglitum ta ketheklongle atum do tahai, lapen ketheklong atum ta do tahai lo, lasi labangso theso bari along neli nanglitum aphan nangvanpi ke lahelo dei. Hala henlo. Hala dei. Neli nanglitum aphan nangpaklang ponpo dei. Labangso atheso nanglitum langnon, athe ko-an ong ma, neli abari angton nangpaklang, arong nangpaklang la thekthedetpo, lasi arong athe keme len ko-an me ma ko-an ong ma lale nangtum lang dei. Cholongpo, cholongpo, cholongpo dei yo. Jo. Cholong dapprangpo. Apor nanglelo, apor nanglelo. Kopi apor pulotangte theso dei. Theso kecho apor, homsera kecho apor dei. Jo. Lasi vang-iknon nanglitum tame kechoji atum an. Lake apor nanglelo, December lo tangte. Kilik pangchengpo. Nat adim lo ma putangte dei. Adim ke mo comments box along le nangtum nang-arjunon. Non labang ke neli konatsi nangpaklang ma putangte. Akaprek kalilo ke ili Karbi Anglong lo. Dei, jo. Jadi men dapprangpo lahai ke. Arong lo dei, lo ke. Non ne nanglitum aphan adap keme abirta lo dei lake. Mat amen pen pulotangte lake Arnam amen pensi labangso thengpi thesere thekumbong pathelo. Athe ili ke-e atum chot, bonta athe lapen arong lapen athe kepame ke Arnam ajakong. Lasi ilitum Arnam aphan ta akero pinangji dei. Ilitum aphan labangso thesere nangkepacholonglok mate labangso ake-e pen ale kelong ke mat amen pen pulotangte Arnam amen pen dei. Lasi kadokave ta itum aphan Arnam pulo. Nanglitum keklemji ason an tame klem tame dei. Lapen nangtum thesere thekumbong e sitame nanglitum ke-e atum chot bonta arong akepame lapen athe kepame ke neli jakong mate neli upor dei. Ne nangtum aphan pidetji. Hangno nangtum aphan nangpidetji. Rino nangtum aphan nangpidetji dei. Lasi pedak adap apor ne nangtum aphan methang ahem along kapangreng api dei. Chainong koklo. Labangso apor ahut nanglitum aphan kemesen abirta nangvanpi ke ta henlo dei. Dei. Lasi apor tangte itum labang mate kepathethe abang lo, lake kepathethe ajo abang lo dei. La pathethe lang ajo lo. Ho lahai ta rit ajo pu jong lo, nanglitum mo apor te nanglitum labangso sok rundet rotdet lo tangte, ana rundet lo tangte lasonsi theklongpo dei. Labang mate ke-emi ajo lo. Lasi ning arong athe, pusi ning arong ma pulotangte athe kecholik long apot dei. Jo guys atum, karchak lo lahai ke. Arong athe ta karchak sasa lo dei. Bagan ke puta kalang lo. Anpar la tovar pen pu-an ke anut kaprek abari lo. Non ha lahai ta ingdur jot jat lo ye. Arong mate alu kesar saise lo. Arong kesar saise lo. Hala abang mate abemar lagi lo, pi apot tangte hala ke abirhu achepan dei, lasi neli ho la chadong kok pen paklang lo mate dei. Ko-an helo ma putangte helo vinglang jo. Lapu ke netum ahemso abari lo. Itum hempi hemso abari lo, la tovar ke ahoi lo. Lapu ke nelitum ahemso abari lo, lapen lapu ke netum abari lo dei. Lasi mo comments box along le nangtum konat arong ma lapen konat adim ma putangte nang arjunon, neli nanglitum aphan nangthan ponpo dei. Jo. Athe si kurina lo. Daba daba birta ke me ke lahenlo, neli nangtum aphan Khristo Jisu amen pen ahirjume kelong mate athe keme kelong pen apot nanglitum aphan nangpaklang lo. Neli phone camera ke klar o-e sitame dei, nanglitum aphan nangpaklang lo. La thengpi pen pu ber anang ke ako nelitum ahemso, ahemso thu abang lo dei. Lapu adagvam lo, lapu kebi lo dei, lapu anke la. Hanglo kadokave lam dome thakme, kardom.